Mau kole ʻOtua ke ke tokoni mai muʻa ke ʻoua naʻa hoko ʻeku lea ko e ngeʻesi lea pē, ka ke ō mo e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ke fai ai homau liliu ʻo vaivai ʻemau moʻui. Mau tali angavaivai hoʻo folofola ʻa e pule mafai ke fakamoʻui homau laumālie ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole muʻa ke u fakatapu ki he poto tapu ko eni ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua ʻi he lolotonga hono kakai, fakatapu ki he aleamotuʻa mo e fānau makapuna houʻeiki hotau fonua. Fakatapu atu ki he Siasi Tapu ʻo e ʻEiki ko Lōnuku. Pea tuku muʻa ke aofaki e fakatapu he kau fai haʻatau tokoni. Ko e Saame fai mei heʻetau malanga, pea ʻoku kamata eni ki he ʻaho ni ʻa ʻetau fononga ʻi hono malangaʻi ʻo e Saame ko eni, puka hono fā ʻo e tohi Saame. ʻA ia ʻoku kamata ia ʻi he Saame 90. Mahalo pē ʻoku fakatokangaʻi pe ʻikai, ko e Saame, tohi Saame, Saame 150, tohi lōloa taha ia ʻi he Tohi Tapu, ka ʻoku vahevahe lalahi kinautolu ki he puka ʻe nima. Pea ko e puka hono fā, ʻoku kamata ia ʻi he Saame 90 ki he Saame 106. Saame 90 ki he Saame 106, ko e puka ia te tau malangaʻi hokohoko ke ʻosi ʻa e puka ko ia. Tau lele mai he taʻu kuohili, mahalo ko e taʻu atu naʻa tau malangaʻi ai e ngaahi Saame ʻalu hake, Saame 120 ki he Saame 134, ka te tau nofo he puka ko eni. Ka ko e kaveinga e puka ko eni, ko e tuʻi lau ʻitāniti ko Sihova, ko ia ʻoku ne pule he meʻa kotoa pē. Fanongo pē kau lau atu e Saame 90. Ko e lotu ʻa Mōsese, ko e tangata ʻo ʻElohimi. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ke fakafoki ki he efu e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, hako ʻo ʻĀtama, foki mai. Ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ko ha foʻi uasi ʻi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu ʻo hangē ha vai fā, ʻoku nau hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi nau hangē ha mokaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau mau ʻosi ai, pea mau moʻu tāfuʻua ʻi ho tuʻutāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaono, ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. ʻI he ngaahi ʻaho homau taʻu ko e taʻu ʻe 70, ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80, ko hoto vikiʻanga, ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻilo ho houhau mo mamafa, pea mo e lahi ʻo e tuʻutāmaki ʻo taau mo e ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ʻo mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki, kuo futa. ʻO lolou telia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu, fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa. Ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻoku mau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona ʻa e ngaahi taʻu kuo mau fehangahangai ai mo e kovi ni. Ke hā ho ngaahi ngāue ki hoʻo tamaioʻeiki pea ki heʻenau fānau ho lāngilangi. ʻIo, ke ʻiate kimautolu e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, e ngāue ʻa homau nima ke ke fokotuʻu maʻu ia. Folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e sio mei ʻitāniti ki he moʻui ʻo e taimi. Ko e sio eni mei ʻitāniti. Ko e ʻuhi ʻoku kamata ʻa Mōsese heni, mau mou meaʻi pē talanoa ʻo Mōsese, talanoa Teutalōnome vahe 32, veesi 48 ki he 52, folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese, Mōsese, kaka ki he moʻunga ko eni ko Nipo, sio ai ki he kolo, fonua ko eni ʻa eni ʻoku ou ʻave kinautolu ki ai, e kakai ko ena naʻa ke ʻomai, ka he ʻikai te ke aʻu koe ki ai koeʻuhi naʻa ke talangataʻa koe mo ʻĒlone kiate au ʻi Vai Melipa. Pea ʻoku ou tui ko e kaka ko ē ʻa Mōsese ʻo tuʻu ʻo sio ki he kolo, sio ki he fonua, mei moʻunga Nipo. Pea naʻa ne fai ai e lotu ko eni. Mou meaʻi ko e Saame eni ʻoku lau he ngaahi meʻa fakaʻeiki, koeʻuhi he ʻoku ne fakamanatu kiate kitautolu ʻa e mate mo e fuonounou ʻo ʻetau moʻui. Ka mou sio, naʻe sio ʻa Mōsese ia ki he fonua ko ē naʻe ʻave ʻe he ʻOtua hono kakai ki ai, pea pehē ʻe Mōsese ia, ʻoku ʻikai ko homau nofoʻanga ʻamautolu e fonua ko ē. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Naʻe ʻikai ke pehē ia ko ha meʻa naʻe toki tupu koso pē fakakaukau ʻa Mōsese, koeʻuhi ko ʻene ʻilo he ʻikai aʻu ia ki he fonua ko ē naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku talamai ʻe Mōsese, teʻeki ke fakatupu e ngaahi moʻunga ai, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, Ko e ʻOtua pē ʻa e, tau mahino ko hotau nofoʻanga. Ko e nofoʻanga ʻo e kakai ʻa e ʻOtua, he ko Mōsese ʻoku lotu ko eni, ko e tangata ia ʻo ʻElohimi. Kapau ko e tangata, ko e fefine koe ʻo ʻElohimi, ko hotau nofoʻanga ko e ʻOtua. ʻI he fatongia ʻeku liliu e Tohi Tapu, ko e liliu ko ē ʻa Molitoni, ʻi ai e foʻi konga ʻe ua ai, hanga ʻe Molitoni ʻo fakalea, ko e foʻi konga ko ē ʻi he motuʻaʻi lea ʻoku pehē, ko e tangata ʻia Kalaisi. Liliu ko ē ʻa Molitoni ʻoku pehē, ko e tangata Kalisitiane. Ko e ʻia Kalaisi, fakalea ʻe Molitoni ko e Kalisitiane. Ko e Kalisitiane ko e tokotaha ʻoku ʻia Kalaisi. Ko hono ʻomi ko ē kia Mōsese ko e tokotaha ʻoku nofoʻanga maʻu ʻia Sihova. Tau lau pē tautolu hotau ngaahi tuʻasila, tala e fika e hala, mo e ngaahi feituʻu ko ia. ʻE wananga pē te tau tala ki he kakai, ko hotau tuʻasila tuʻumaʻu, hotau tuʻasila taʻengata. Ko hotau nofoʻanga taʻengata. ʻA eni ʻoku lau ki ai ʻa Mōsese. Ko Sihova hotau nofoʻanga. Talu pē mei muʻa, lau ʻi konga, ko kitautolu ko eni kuo ui, ko e kakai ʻia Kalaisi. Kakai kitautolu, tau nofoʻanga maʻu ʻia Sihova. Tā ko hotau nofoʻanga ia. Sai, ʻoku anga fēfē leva ʻa e sio mei ai, ko ʻitāniti. Ko ʻitāniti nofoʻanga maʻu ʻia Sihova, ko ʻitāniti, kapau te ke mate he ʻaho ni ʻa koe ʻoku ke ʻia Kalaisi, ʻe hoko atu pē hoʻo moʻui ʻi ʻitāniti ʻia Kalaisi. Meʻa ko ē ʻoku hanga ʻe Paula, kapau ka moʻui ʻoku ou ʻia Kalaisi. Kapau ka mate, ko e ʻāsili hoku fakakoloa, koeʻuhi ʻoku ou ʻia Kalaisi he ʻaho ni ka te u femātaaki mo Kalaisi ʻapongipongi ʻo fai ai ʻeku moʻui. ʻOku anga fēfē ʻetau sio ki he moʻui mei heʻetau nofoʻanga maʻu ʻi ʻitāniti? Kakai ʻoku nau maʻu e moʻui taʻengata, ʻoku anga fēfē leva ʻetau sio ki he moʻui? ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe fā ʻoku talanoa ki ai ʻa e vahe ko ē. Ko e ʻuluaki, ko e moʻui kāinga ʻoku fuʻu nounou fau ia ke ke toe fai ha meʻa kehe. Fuʻu nounou fau. Hangē ko e talanoa ko eni veesi 3, ke fakafoki ki he efu e tangata meʻa vaivai pea ke pehē ki he hako ʻo ʻĀtama, foki mai. ʻA ia ʻoku tau fononga pē tautolu he ʻaho kotoa pē, ʻoku ke ʻā hake pē pongipongi, ʻā hake pē ʻaneuʻu, kuo ʻosi ongona e foʻi folofola ē ko e hako ʻo ʻĀtama, foki mai. Ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai. Pea ʻoku tau sio ki hotau sino. Tau sio ki he ngāue ʻa e ʻOtua ke fakafoki ʻa e sino, ko e efu, ko e tangata meʻa vaivai ki he efu. Pea ʻoku fakalele ʻetau moʻui kapau te ke fakakaukau ki ai. ʻA ʻetau feinga ko ē ke tau hanga ʻo lavaʻi ʻa e mate. Naʻa ku lave ki ai he malanga ʻo e uike kuo ʻosi. ʻOku sio ki he fakamatala ʻa Mōsese. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai, hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi ʻi he poʻuli, ko e uasi, manatuʻi ko e poʻuli naʻe vahevahe ki he uasi ʻe fā, 6 ki he 9, 9 ki he 12, 12 ki he 3, 3 ki he 6. Hangē pē ha foʻi uasi. ʻA ia mou sio ki he nounou fau ʻetau moʻui. Ko e taʻu ʻe 1000, tatau pē mo e foʻi ʻaho ʻe taha. Pe ko e foʻi houa ʻe 3. Fakakaukau leva ai pe ko e hā hono lōloa ʻo e taʻu ʻe 70, taʻu ʻe 80 hoʻo moʻui. Mahalo ʻoku lau sekoni pē ia ʻi he lau taimi ʻa ʻitāniti. Ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē pē ha foʻi uasi ʻi he poʻuli. Pea talamai ʻoku ne ʻave kitautolu hangē ha vai fā. Tau fanongo pē uike ki he uike ki he tafe ʻa e vaitafe ʻo mate. ʻOku ʻikai ke lava ʻe ha taha ke ne taʻofi. Tau ʻalu eni ki he uike kahaʻu, ʻe ʻi ai e kakai ʻe tafe ai. ʻOku ʻave kitautolu hangē ha vai fā, ʻoku ʻikai ke lava ʻe ha taha. Neongo hoʻo ngaahi palani, mo e ngaahi fokotuʻutuʻu, mo e hā e ngaahi vīsone ʻoku ke fokotuʻu kiate koe, tā naʻa mo e ngaahi vīsone ʻoku fokotuʻu hotau siasi. ʻIkai ke lava ke taʻofi e fuʻu vai fā ko eni ʻo e mate, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Talamai, hangē ʻetau moʻui ko e mukaʻi musi. Pongipongi, lanu mate. Pongipongi pē ki he efiafi. Taʻu 70 ko e efiafi. Taʻu 80 pe ko e 90 ko e efiafi ia. Tuʻusi hifo, pea mae. Kāinga, kapau leva ʻoku pehē ʻa e nounou ʻetau, tā ko e taha toe meʻa ia ʻoku totonu ke fai ʻetau moʻui, totonu ke kamata pē ʻetau moʻui ʻatautolu ʻo ke nofo maʻu ʻia Sihova. ʻOsi totonu ke tau kamata pē ʻetau moʻui ʻatautolu ʻo ʻia Kalaisi. ʻE fuʻu nounou fau e moʻui ia ke tau toe fakakaukau, ʻo te u ʻalu ʻo fai e ʻū meʻa ko ē, mo ē, mo ē, mo ē, pea ka ʻosi e ʻū meʻa ko ē te u toki foki mai au ia ʻo lotu. Sio ki he maumau ho taimi. ʻOku fuʻu nounou fau ʻetau moʻui ʻatautolu, pongipongi pē ki he efiafi, tuʻusi hifo pea mae, ʻa ia ko ʻene mae, pea laku leva ia ki he afi ʻo tutu. Kae anga fēfē leva ʻetau nofo maʻu ʻia Kalaisi? ʻA ia ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻai ke mou nofo maʻu ʻiate au, ʻia Kalaisi. ʻE anga fēfē hoʻomou nofo maʻu ʻiate au, ke nofo maʻu ʻeku ngaahi lea ʻiate kimoutolu, nofo maʻu ʻeku folofola ʻiate kimoutolu, Kāinga, ko e ʻamanaki pē ko ē te ke lau fakatovave pē folofola ʻaho kotoa pē ke ʻosi e lēsoni ʻe fā. Ka ʻoku ke toe foki mai ki ai ʻo toe fanongo ki ai, ʻoku ke toe foki mai ʻo toe lau, ʻoku ke fakalaulauloto ki ai, ʻoku ke toʻo mai ha kiʻi veesi, ha kiʻi laine ʻe taha ai, ke fakalaulauloto ki ai. Koeʻuhi ko hono lelei ke nofo maʻu e folofola ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. ʻIkai ngata ai, kapau ʻoku fuʻu nounou fau pē he moʻui, sai pē ke tau palani e meʻa kotoa pē, talamai ʻoku tau palani pē tautolu ʻo fakaʻuli ʻe Sihova ʻetau ʻalu. Ka mou ʻilo ko e meʻa ʻoku totonu ke tau lea ʻaki, ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēmisi vahe 4, veesi 13 ki he 19. ʻOku ʻikai ke tau lea pē, ʻo te u folau ki Tonga ʻapongipongi, pea te u nofo ai he taʻu ko ē, mo e taʻu ko ē ʻo fai pisinisi ai, ʻo fefakatauʻaki, fakatupu koloa ai, pea ʻosi ia pea te u toki haʻu. Ko e anga ʻetau lea pehē, ʻo kapau ʻe finangalo pehē ʻa e ʻOtua, te u moʻui atu ʻapongipongi ke toe fai e meʻa ko ē mo e meʻa ko ē. ʻA ia, ko e moʻui ʻa ko ē ʻoku fai mei ʻitāniti, tau moʻui pē he ʻaho kotoa pē. We live one day at a time. Moʻui pē he ʻaho ʻe taha. Ko e ʻaho ni pē, fakamālō ki he ʻOtua, ʻapongipongi, te fakamālō pē ki he ʻOtua, toe ʻomai e foʻi ʻaho ʻe taha kiate kitautolu. He ʻoku ʻi ai e faingataʻa ʻo e ʻaho kotoa, mo e meʻa ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū, ʻoku ʻi ai e faingataʻa ʻo e Mōnite. ʻOku ʻi ai e feʻunga pē faingataʻa ʻo e Mōnite, ʻo te ke toe hohaʻa ki he faingataʻa ʻo e Tūsite. ʻOku ʻi ai e faingataʻa ʻo e Tūsite, nofo pē faingataʻa ʻo e Tūsite, ʻo te ke toe hohaʻa koe ki he faingataʻa ʻo e Pulelulu, he ʻoku haʻu e ʻaho kotoa pē ia mo hono ngaahi faingataʻa. ʻUhinga ki ai e talanoa ko e nounou ʻetau moʻui ʻatautolu ke toe fai ha meʻa kehe. Ka ko ʻetau lea ʻoku totonu ke fai, ka finangalo pehē ʻa e ʻOtua te tau moʻui atu, pea ʻoku totonu ke fakapapauʻi, nofo maʻu e folofola ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ko hono ua, talamai kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke ngata pē he nounou ʻetau moʻui, ka ko e ʻuhinga pē ʻoku nounou ai ʻetau moʻui, he ʻoku tau nofo ʻetau moʻui ʻo fai ʻetau moʻui he malumalu ʻo e houhau ʻa Sihova. Mou sio ki he lau e veesi 7 ki he veesi 9. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai. Ka ʻe ʻosi hoʻo moʻui, ʻosi ʻeku moʻui, ko e ʻaho kotoa pē ʻoku tau sio ai ki ha taha ʻoku mate, ʻosi ʻenau moʻui, ko e houhau ʻo Sihova. Mo e meʻa naʻe tala he kamataʻanga, ko e ʻaho te ke kai ai, ko e ʻaho te ke talangataʻa ai, ko e ʻaho te ke taʻetui ai ki he folofola te ke mate. Kāinga, ko e angahala kotoa pē ʻoku tautea mate. Naʻa mou lau he Levitiko, mou fanongo ki ai, ko e feʻauaki ʻoku tautea mate. Ko e fakasōtoma ʻoku tautea mate. Ko e ngaahi angahala kehekehe ʻo e feʻauaki ʻoku tautea mate pē. Koeʻuhi naʻe ʻosi tuʻutuʻuni pē he kamataʻanga ʻe tautea mate e angahala kotoa pē. Ko e ʻaho te ke kai mei ai te ke mate. Mālō pē mo e meesi ʻa e ʻOtua ia ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku fakasiʻisiʻi ai e tautea ʻi he ngaahi meʻa kehe. Ka mou ʻilo, ko ʻetau moʻui ʻoku fai pē ʻi he malumalu, ko e houhau ʻo e ʻOtua ʻoku tau ʻosi ai. Pea ʻoku fakalele ʻetau moʻui, he ʻoku tau moʻu tā, ko e moʻu tāfuʻua, ko e meʻa ʻoku ne hanga ia ʻo toʻo ʻetau moʻui, toʻoa ʻetau moʻui he houhau ko ē, ʻi he meʻa ko ē, pea ʻikai ke tau toe lava ʻo fai ha meʻa kehe. Mate mou fakakaukau ki ai ko siʻetau moʻui ʻoku fakalele ʻaki ʻa e ʻilo ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu e mate. Tuʻunuku mai kiate kitautolu e houhau ʻa e ʻOtua, pea ko e meʻa ʻoku ne fakalele ʻaki ʻetau moʻui he ʻaho kotoa pē ko ʻetau feinga ke tekeʻi e houhau ʻo e ʻOtua ke mamaʻo, ke tekeʻi atu e mate ke mamaʻo. Tau fai ʻetau ngaahi ngāue kotoa pē, ʻa e kai, mo e inu, fakamālohisino, ʻetau ngāue, mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ko ʻetau fakaʻamu ke tekeʻi, ko e talamai te tau ʻosi pē. Ko e meʻa ʻi hono houhau. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia, mou sio ki he meʻa ko eni. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao, ʻa e veesi 8, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū he maama ʻo ho fofonga. Tonu pē ke ne hanga ʻo fakavaivaiʻi ʻetau moʻui, ʻikai ko ia? Heʻikai lava ia ke u sio atu au kia koe pea u pehē ʻoku ou sai ange au ʻiate koe. Fakamolemole pē kapau ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku ke ongoʻi au pehē, ʻa e anga ʻeku sio atu kiate koe, mo e anga ʻeku lea he ngaahi malanga ke hangē ʻoku ou sai ange au ʻiate koe. Mole ke mamaʻo. Ko ʻetau ngaahi kovi, ko ʻeku ngaahi kovi, ko hoʻo ngaahi kovi, ʻoku fokotuʻu niu pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Talamai, naʻa mo hoʻo ngaahi meʻa fufū ko ē ʻoku ke ʻilo ki ai e kakai, ʻoku ʻi he maama pē ʻa e fofonga ʻo Sihova. Pea kapau ko ia, kapau ʻilo pehē ʻe Sihova ʻetau ngaahi angahala, taau ke fakavaivaiʻi ʻetau moʻui ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua ʻi he ʻaho kotoa pē. Taau mo kitautolu ke tau hoko ko e kakai fai fakafetaʻi ʻi he meesi ʻo hotau ʻOtua. Kāinga, tā ko e ʻuhinga pē ʻoku toe tuʻu hake pongipongi ni ʻo haʻu ke lava ʻetau malanga, ko e meesi pē hotau ʻOtua. Pea naʻe fai moʻoni e ʻOtua ia ki heʻene fai totonu mo ʻene fakamaau totonu, ko hai kei tuʻu? Ko hai kei tuʻu atu ʻo malanga heni, ko hai kei taʻoto mai hena ʻo fanongo ki he malanga ko eni? Ka ʻoku tau fakafetaʻi ko e meesi pē, heʻikai ke tau pōlepole ʻi ha meʻa. Nofo pē taimi lahi ki he ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ko e fakakaukau ke nofo ai, ko e pehē tokua ʻoku ʻi ai haʻatau ʻaonga. Fanongo ki he lau ko ia, mahalo pē naʻa ʻoku kei ʻi ai haku ʻaonga, mahalo pē naʻa ʻoku kei ʻi ai ha ʻuhinga ʻa e ʻOtua hono tuku mai kitautolu ki heni. Ko e ʻuhinga pē taha hono tuku ʻetau moʻui, ko e meesi pē ʻa tautolu. Pau ko ia ʻe kāinga, tau taau mo kitautolu ha fakafetaʻi. Taau mo kitautolu tau hoko, hangē ko e lau ko eni ʻi konga ko ē Kolose vahe 3, tau faʻa lau ko ē, tau lotu hūfia, ke tau hoko ko e kau fai fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻaho kotoa pē, ngaahi meʻa kotoa pē, ʻi he lelei, ʻi he kolo. Naʻa mo e ʻaho ni, mo hono ngaahi haʻahaʻa, mo hono ngaahi ouau, pea ʻikai ngata ai, ʻoku fiemaʻu ke tau sio fakamamaʻu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he kapau ʻoku fokotuʻuniu ʻetau ngaahi angahala he ʻao ʻo e ʻOtua, tā ko e ʻuhinga pē ʻetau moʻui mai ki he ʻaho ni mo e mōmeniti ko eni, ko hono hūfekina kitautolu ʻe he ʻEiki. Haʻu pē kiate au e talanoa ko e fiki taʻefua. Ko e fiki taʻefua, ko e fakatātā totonu ʻetau moʻui. Koeʻuhi naʻe haʻu e tangata ko ē ʻoku haʻana e fuʻu fiki ʻo sio ki ai, pea ne pehē ange ʻe ia, Luke vahe 13 veesi 6, ko e taʻu eni ʻe tolu mālō. Mo ʻeku haʻu ki he fuʻu fiki ko eni ke maʻu ha fua, ʻikai pē maʻu ha fua ia. Ka ʻoku ou tō he kelekele, ʻoku ou faitoʻo, ʻoku ou ʻange hono tangata tauhi. Tā ia ʻo laku ki he afi. Ka mou sio ki he kole ʻa e tangata tauhi, ko e kole ʻoku fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi maʻau mo au ʻi he ʻaho ni. Toe tuku pē muʻa, tuku pē hano māhina, toe tuku pē hano uike, toe tuku pē hano taʻu. Kau toe ngāue ʻo tau fetuku ki ai, naʻa ʻiloange pē kuo ʻi ai hano fua. Kāinga, ko e meʻa pē ko e ʻilo pehē, taau ke ne hanga ʻo fakavaivaiʻi ʻetau moʻui ʻatautolu, koeʻuhi ke tau ʻilo ko e mālō mo hono hūfekina kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau kei toe ai. ʻOku faʻa fai e kiʻi lau ko ē, ka ko e kiʻi lau hala pē, ko e hoko ha mate, ʻoku ne ʻave ʻe ia e lelei kae tuku e kovi. Ne ʻave e kau kovi, kae tuku e kau kovi ko eni. He ko e mālō ʻetau moʻui ko e meesi, ko ʻene ʻalu ko ē, ko e ngata ia e meesi ʻa e ʻOtua ki ai. Ko ʻetau moʻui ʻatautolu, ko e hoko atu pē meesi hotau ʻOtua kiate kitautolu. Ko hono tolu, ʻoku fonu foki ʻetau moʻui he ngaahi mamahi. Mou sio ki ai, ko e ʻikai ke ngata pē he nounou ʻa e moʻui, ʻikai ke ngata pē mahino kiate kitautolu he malumalu e houhau ʻa e ʻOtua. Ka ko e veesi 10 ki he 12 ʻoku talamai kiate kitautolu, ʻoku fonu ʻi he mamahi. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu, taʻu ʻe 70, ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga, ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau. Taimi lahi foki ʻoku tau fakakaukau, ko e 70, ko e taʻu ʻe tonu ke aʻu ki ai ʻetau moʻui, fakakaukau ki he taʻu naʻe pekia ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe taʻu 33 pē hotau ʻEiki pea pekia. Ko e faʻahinga mate ʻe ui ʻe tautolu ʻi faka-Tonga ko e mate mutukia. ʻIo, naʻe mate mutukia hotau ʻEiki, ko e mate fakamalaʻia ia, ko hotau malaʻia ia. Naʻe ʻuhinga ai ʻene mate mutukia, koeʻuhi ke fakamonūʻia kitautolu. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pehē, kāinga, ko e pē siʻi kau Kalisitiane kitautolu ko eni fekuki mo e ngaahi faingataʻa kehekehe, ʻoku ʻikai ke tau aʻu tautolu ki he 70, pea te tau pehē nai ʻoku ʻikai ke tau aʻusia e taʻu fakaʻotua, mole ke mamaʻo. Tau sio ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau ʻilo ai ko e taʻu kotoa pē ia ko e meesi hotau ʻOtua. Faingamālie kotoa pē ʻoku tau maʻu, ko e faingamālie pē ke fai hotau liliu. Kau sio ki ai, talamai leva kiate kitautolu, ako mai ke mau fakafuofua. ʻI he veesi 11, ko hai ʻoku ne ʻilo ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻo taau mo hono ngeia? ʻA ia ko hono ʻuhinga ē, ko e lōloa ange hoʻo moʻui, ko e mamafa ange houhau. Sio ki ai. Koeʻuhi kapau ko e ʻaho kotoa pē ʻoku tānaki ʻe he ʻOtua hoʻo ngaahi angahala mo ʻeku ngaahi angahala, tā ko e lōloa ange ʻetau moʻui, ko e mamafa ange houhau ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. 80, 70, 80, 90, ko e lahi ange ai pē fokotuʻuniu. Ko hai ʻoku ne ʻilo ho houhau hono mamafa, mo e lahi ho tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto ʻoku poto. Lau ki ai ʻetau himi ko ē, lau ʻa Paula ki ai, ki he meʻa ko e ako mai ko ē ke fakafuofua, ke tau puke taimi. Ko e himi ko ē 236 talamai, huhuʻi e taimi. ʻUhinga ki he hā e huhuʻi e taimi? ʻOku ʻuhinga, manatuʻi ko e taimi ʻoku liliu pē ia. Ko e taimi ʻikai toe lau ko e fakafoki e taimi. ʻOku liliu pē taimi, ʻo takamilo pē taimi, taimi kotoa pē. Ka ko e ʻuhinga e puke taimi, ke liliu fakataha pē taimi mo hoʻo moʻui. ʻAlu koe ki ʻapongipongi, ʻaho ʻapongipongi, ke puke taimi. Liliu ai hoʻo moʻui he taimi ko ē ʻoku ʻalu e liliu. He ʻoku lau ki ai e himi 236, ʻoku maʻu e fakakaukau meʻa pē, himi ko ē ʻa e Laumālie, fakataha mo e Laʻā, kiʻi himi mālie, veesi 11 mahalo e himi. Ka ko e konga ko ē, pea ke huhuʻi e taimi. Talamai leva he veesi 6, ko e ngaahi talanoa, ʻai hoʻo ngaahi talanoa ke langimaʻa. So he foʻi lea ko e ke langimaʻa hoʻo ngaahi talanoa. ʻA ia ko hono ʻuhinga ke ʻoua te ke talanoa kae ʻaoʻaofia ʻa e feituʻu ʻoku ke talanoa ai hoʻo faʻahinga talanoa. ʻAi ke maʻa hoʻo talanoa. Pea ʻikai ngata ai ko e ngaahi mahalo. Sio, ke angatonu hoʻo ngaahi mahalo. ʻAi tonu ke tau kole ki he ʻOtua ʻaho kotoa, ko e ʻuhinga ia puke taimi. Talanoa, mahalo, anga hoʻo laka, anga hoʻo ala ho nima, anga e sio ho mata. ʻAi ke mahino ʻoku hanga he liliu fakataha pē taimi, mo e liliu ʻetau moʻui ʻo lakalaka atu ʻetau moʻui, ke tau ʻāsili hoko ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ko hono ʻuhinga ia ko e loto poto. Ko e tokotaha ʻoku poto ʻoku ne ʻilo, nounou e taimi, pea ko e liliu e taimi tonu ke mahino, ʻoku ʻalu fakataha pē taimi mo e liliu ʻetau moʻui. Manatuʻi e lau ko ē ʻa Koheleti, siʻi ʻetau fononga mai eni Koheleti vahe 1, vahe 2, vahe 3 eni ʻo e ʻaho ni. Ka mou ʻilo e tefitoʻi kaveinga Koheleti, ko e hā hano ʻaonga hoʻo ngāue ʻoku fai he māmani ko ē? Hā ha meʻa ʻoku ke maʻu hoʻo ngāue? Ko au ʻoku ou poto, ʻikai ke siʻi aʻusia he tokolahi e poto ʻoku ou maʻu. Te ta mate lōua pē. Hā hano ʻaonga ʻeku poto? Ke koloaʻia koe masiva, te ke mate pē mo koe mate mo au. Hā hano ʻaonga hoʻo koloaʻia? He ʻoku ʻikai ke lava ʻe hoʻo koloaʻia ʻaʻau ke fakatolonga koe ʻi he mate. Naʻa tau lau ʻaneafi e vahe 2 ko ē Koheleti, pea naʻa ke fakakaukau ki ai. Ngaahi meʻa naʻe hanga ʻe Solomone ʻo fakafiefiaʻi ʻene moʻui ko ʻene pehē tokua naʻa maʻu ai ha ʻuhinga, ha fua ki heʻene ngāue. Naʻe ʻi ai ʻene fuʻu kau hiva. Naʻa ne fokotuʻu ʻene ngaahi project ʻo langa e ngaahi fale. Naʻa ne fai ʻene fakafiefiaʻi ʻaki hono loto e uaine. Naʻe ʻi ai ʻene fuʻu kau sinifu. So ko e ngaahi meʻa eni ʻoku vilitaki ki ai e moʻui e kakai ko eni, māmani ko eni, naʻe ʻomai ʻe Solomone e ngaahi meʻa ko ia ke fai ʻaki hono fakafiefiaʻi ʻene moʻui. Manukia kotoa pē ʻe he mate. Koeʻuhi ko ʻetau vikiʻanga, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga ko ʻetau vikiʻanga. Ko e muna pē, ko e fakaongosia pē mo e muna. Mahalo pē ko e ngaahi ʻaho ʻoku tau fiefia, tau lava ʻetau fakaongosia, ʻoku tau ʻosi ʻetau ngāue, ʻoku tau haʻu ki ʻapi, tau ongoʻi neongo ʻoku tau ongosia pē ka ne lava e ngāue lelei ʻo e ʻaho ni. Sio, ko ʻetau vikiʻanga ia ko e fakaongosia pē mo e muna he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ka mou meaʻi kāinga, ʻoku ou fakakaukau pē, ko e meʻa pē te ne hanga ʻo liliu e tūkunga ko ia, ko e ʻomai hotau vikiʻanga ke ʻai ko Kalaisi hotau vikiʻanga. ʻA e meʻa ʻoku lau ko ē ki ai ʻa Paula ko ē Loma vahe 5. Ke hoko ʻetau ngaahi mamahi, ʻio, moʻoni pē ʻoku fakamamahi e moʻui. Fēfē kapau te tau lau hotau ngaahi mamahi, tau vikiviki hotau ngaahi mamahi. Koeʻuhi ʻoku tau ʻilo, ʻoku tupu mei he ngaahi mamahi ʻa e kātaki. Tupu mei he kātaki ʻa e lava ʻo e ʻahiʻahi. Tupu mei he lava ʻo e ʻahiʻahi ʻa e fakatuʻamelie. Pea ʻoku ʻikai ko ha laufānoa, ʻoku ʻikai ko ha fakatuʻakovi ʻetau fakatuʻamelie ko ia, koeʻuhi ʻoku tau malingi mai e Laumālie ʻo e ʻOtua kiate kitautolu, ʻo fakafiefiaʻi ʻetau moʻui, ke tau fiefia ʻi hotau ngaahi mamahi. So koeʻuhi ko ʻetau fakatuʻamelie ʻatautolu ki he kahaʻu, ʻoku fakafiefia pē, neongo e ngaahi faingataʻa, neongo e ngaahi mahaki fakasino, neongo e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fekuki mo ia, koeʻuhi kuo ʻomi ʻe he ʻOtua hono Laumālie ʻo tuku ʻi hotau loto, ke tau fiefia. Ko e meʻa hono hoko, fakaʻosi. So fakaʻosi, ko e veesi 13 leva ki he 17, talamai leva kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha fiefiaʻanga ʻi he moʻui, ka ko ʻetau moʻui faʻa lotu. Manatuʻi ko e lotu eni ʻa Mōsese, tangata ʻo e ʻOtua. Taha eni e ngaahi lotu ko ē ʻoku hiki tohi ʻo tuʻu he Tohi Tapu. Pea ʻoku lava pē ke hiki tohi hoʻo lotu, ʻio ʻoku lava pē ke hiki tohi malanga, ko e tohi Hepelū kātoa, ko e foʻi malanga eni naʻe hiki tohi, tau lau ai ʻi he ʻaho ni, ko e lotu eni ʻa Mōsese. ʻA ia, mou sio ki he ngaahi meʻa ko ē naʻe fakaʻosi ʻaki ʻe Mōsese ʻene lotu, ʻoku ou tui ʻoku tonu ke tau ako ai ko e ngaahi meʻa te ne ʻomi fiefia ki heʻetau moʻui. Liliu ʻEiki kofutu, ʻo lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimoutolu. ʻA ia ko e meʻa tau kole ki he ʻEiki ʻaho kotoa pē, kapau ko ʻetau ngaahi angahala ē ʻoku fokotuʻuniu pē ʻi hono ʻao. Ko e hā haʻatau ʻamanakiʻanga? Liliu muʻa ʻEiki. Liliu muʻa hoʻo houhau, ka ke meesi mai kiate kimautolu hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. He ko hoʻo kau tamaioʻeiki kimautolu. Ko ho kau kaunanga kimautolu. ʻOku mau ʻio kiate koe, tama ʻio ʻEiki kiate koe, ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. Veesi 14, fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia homau ngaahi ʻaho kotoa pē. Pongipongi kole ki he ʻOtua ke ne ʻomai ha fiefia ke fakamākona ʻaki ʻetau moʻui ʻaho kotoa pē. He ʻoku tau kamata ʻaho kotoa pē mo e ʻamanaki hono ngaahi mamahi, mo hono ngaahi faingataʻa. ʻOmi e fiefia he pongipongi, ʻikai ngata ai, sio ki he kole, ʻomi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa homau fakavaivaiʻi he ʻAfiona, ʻa e ngaahi taʻu ʻoku mau fehangahangai mo e kovi na. Ke hā hoʻo ngaahi ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ho langilangi. Kāinga, ko e Taha e meʻa ʻoku tonu fakafiefia ʻaki ʻetau moʻui ko ʻetau ʻilo, ʻetau sio ki he ngāue hotau ʻOtua. Meʻa ko ē ʻoku kole ki ai ʻa Paula ko ē ʻi ʻEfesō vahe 3, naʻa tau sio ki ai ʻetau ʻapitanga. Ko e kole ʻa Paula ki he ʻOtua ke ʻai muʻa ke lava ke tau ʻao sio, ke tau ʻilo ʻa e lōloa mo e laulahi mo e maokupu mo e loloto ʻo e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai kiate kitautolu. Ko e ʻuhinga ki ai e lau ʻa Mōsese, ke hā hoʻo ngaahi ngāue kiate kimautolu, pea ki heʻemau fānau ho lāngilangi. He tau ʻilo e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻatautolu, ne fakafiefia ʻetau moʻui. Tau ʻilo ko ʻene ngāue kotoa pē naʻe fai he kolosi mo ʻene moʻua mamahi, koeʻuhi ke fakamoʻui kitautolu, meʻa ʻoku tonu ke ne ʻomi fiefia ki heʻetau moʻui ʻi he fonongaʻanga. ʻIkai ngata ai, mou sio ki he kole ko ena ʻoku fai he veesi 17. ʻIo, ke ʻiate kimautolu e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. Ke ʻiate kimautolu e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, koeʻuhi ko e fakaʻofoʻofa ia ʻe tuʻu maʻu. Manatuʻi ko tautolu e kakai ko eni ʻa e ʻEiki, kakai ko ē ʻoku tau ʻia Kalaisi. ʻOsi ʻi ʻitāniti ʻetau moʻui ʻatautolu, talamai ʻe Paula ʻi Kolose vahe 4, vahe 3, fufū ʻetau moʻui ʻatautolu mo Kalaisi ʻi he ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻoku kole ko ē, mahino ʻe mate ʻetau moʻui ʻatautolu, mahino ʻoku nounou, mahino ʻoku hangē pē ha mokaʻi musie. Kae ʻomai muʻa e fakaʻofoʻofa ko ē ʻo e ʻOtua ʻi ʻitāniti ʻo ʻai ke fakaʻofoʻofa ʻetau feʻofoʻofani, fakaʻofoʻofa ʻetau fekātakiʻaki, fakaʻofoʻofa ʻetau fefakamolemoleʻaki, ʻa e anga e nofo ʻa e ongo mātuʻa ʻi ʻapi mo ʻena kiʻi fānau, ʻa e anga e nofo hotau siasi. Sio, ʻoku fakaʻofoʻofa e fakaʻamu ke ʻomai, kole ʻe Mōsese, ʻomai muʻa e fakaʻofoʻofa ko ē kiate kitautolu, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu e ngaahi ngāue homau nima, ʻio, ko e ngāue homau nima ke ke fokotuʻu maʻu. Ko e fakakaukau, hā e ngāue ʻe fokotuʻu maʻu ʻe he ʻOtua? Kole ʻa Mōsese ke fokotuʻu maʻu e ngaahi ngāue ʻa hono nima. Manatuʻi e ngāue naʻe fai ʻe Mōsese, ko ʻene hanga fokotuʻu e tāpanekale, ʻa e feohiʻanga ʻo e ʻOtua mo hono kakai. Sio, ko e ngāue ʻoku fakaʻamu ko ē ke fokotuʻu. Mo e kiʻi meʻa ko ē ʻoku fai ko ē ʻi ʻapi mo e lotu fakafāmili, ʻo hanga tataki kiʻi fānau ki he ʻEiki. Ko hono fokotuʻu e tāpanekale ʻi homou ʻapi, ke feohi ai hoʻo kiʻi fānau mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kiʻi meʻa ko ē ʻoku fai ko ē homou kalasi ʻaho, pe ko hoʻomou lau e folofola, mou vahevahe e folofola, ko hono fokotuʻu e tāpanekale ke feohi ai e kakai mo e ʻEiki. Ko e ngāue ia ʻe fai ʻiate kitautolu, talamai ʻe Paula kiate kitautolu. Mou talangofua, fie talangofua ʻi hono ngāue ʻi homou fakamoʻui. He ko e ʻOtua ia ʻoku ngāue ʻiate kimoutolu, ke ne ʻoatu e loto fie fai talangofua, mo e ivi ke fai ʻaki e talangofua. ʻA ia ko e ngāue ʻe tuʻu. Ko ʻeku talangofua ko ē ʻaʻaku ki he ʻOtua ki heʻene folofola, ʻoku ʻikai koeʻuhi ia ko au ʻoku fai ʻaki hoku ivi ʻoʻoku. Ko e ivi ʻa e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate au. Pea ko e ngāue ʻe tuʻu, pea ko e ʻuhinga ki ai e lau ko ē fakaʻosi, e lau ko ē ʻa Paula ko ē ia, ʻi 1 Kolinitō, vahe 15 veesi 58. Ko ia kāinga, ko e meʻa ki he ʻEiki, tuʻu maʻu, tupulekina ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ko e meʻa ko hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō. ʻIo, ʻoku nounou e moʻui. ʻIo, ʻoku fai e moʻui he malumalu ʻo e houhau hotau ʻOtua. ʻIo, ʻoku fonu mamahi e moʻui. Talamai ʻe Mōsese kiate kitautolu, ko e meʻa ko ē te ne hanga ʻo hiki kitautolu ki ʻolunga mei he lotolotonga e mamahi ko ia, ko ʻetau lotu ʻatautolu. Tau kole ki he ʻOtua e ngaahi meʻa. Mou sio ki ai, tau fiemaʻu ʻe tautolu ha taha ko ē ʻoku tuʻu maʻu ke fakafalala ʻetau moʻui. Koeʻuhi ko ʻetau moʻui ʻatautolu ʻoku mole ngofua. Koeʻuhi, ʻalu pē ki he mate he taimi kotoa pē. Ka kapau te tau maʻu ha taha ko ē ʻoku tuʻu maʻu, ʻoku ʻikai ke liliu ia. Hangē ko e lau ko ē ʻa e himi ko ē naʻa tau toki hiva, ʻoku ʻikai ke ngatuvai he liliu ʻo taimi. Ko e ʻOtua pē ʻoku ʻikai ke ngatuvai ia he liliu ʻo taimi. Kapau te tau maʻu e ʻOtua, pea tau maʻu e ʻOtua ko ē ke tau ʻunuʻunu atu ki ai, tuku ʻetau moʻui ki ai, mo ʻetau moʻui fakalotu. Tau kole ki he ʻOtua e ngaahi meʻa ko eni, kole ki he ʻOtua ke ne ʻomai muʻa ha fiefia he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. ʻOmai muʻa e fakaʻofoʻofa ko ē ʻo e ʻEiki ʻo ʻitāniti, ke fai ʻaki ʻetau moʻui ʻi taimi. Tau lotu pea tali mai ʻetau lotu.